Já, verið velkomin í knattspyrnu þáttinn 4.3.is hér á INN á þessum 5. degi. Ég fengi góðan gesti minn í dag, það Guðjón Þórðarson, knattspyrnu þjálfari. Hann hefur staðið í ströngu síðustu misserunum og ætlum að ræða við hann. Hvort þú sæll góðan? Sæll. Guðjón, þetta hafa verið 2 ár sem hafa verið í baráttunum í Grindavík. Þetta loksins komið undar, þetta ekki léttir? Jú, þetta mikill léttir. Það er alltaf leiðilegt að þurfa að fara þessa leið, en ég sá mig bara tilneyddan til þess og það mikill léttir þetta búið, þetta búið að fara í gegnum 2 dómstig og Hæstiréttur úrskurðaði núna fyrir viku síðan og afgerandi og máli bara búið og komið aftur fyrir. Já, og það taka náttúrulega langan tíma og svona leiðilegt að hafa svona máli yfir hangandi yfir sér. Þetta mjög leiðilegt að hafa svona hangandi yfir sér og þetta setur strik í reikninginn og ég talaði við menn sem voru í hreyfingunni og þeir eitt er að sagði bara hreint út hann sagði við munum ekki tala við og með úr í hérna málaferlum við aðildarfélag en það var eins og ég var í málaferlunum en ég meina það stóð ekkert á mér að semja eða það stóð ekki á mér að uppfylla minn samning en það var bara ekki óska eftir því og menn vildu fara út úr þessu og niðurstaðan fenginn og hún bara afgerandi. Ná, þegar fórst í reyndu að semja þegar fórst svo í að fara með þetta fyrir dómstólu varst aldrei efa að þetta er einnig þess? Nei, ég var aldrei neinum vafa það að þetta myndi fara þessa leið. Það var afgerandi hvernig var að þessu málum staðið og það var aldrei neitt vafa í mínum huga og það var sama sko á dómstólunum, það var aldrei neitt vafa þar. Þetta var úrskurðað bara beint og reynt og klárt. Ná, þú er samtidig að sleppa það að fara þessa leið þegar þú vilja klára þetta bara og fundi í Grindavík. Ég hef viljað það mikið frekar og ég hef líka bara viljað sko bara vinna vinnuna mína og koma Grindvíkingum upp aftur en það var ekki óskað eftir því og það en það bara í þessu eins og öllu öðru að bara gerðið samningar og ef að menn ætla ekki að standa við samningana eða virða þá gerast svona hlutir því miður. Já. En það bara alltaf algengt að menn ætla að reyna að komast undan samningum og beygja samningana og er ekki tilbúnir að standa við það sem samið er um. Hefði verið, náttúrulega þetta voru hvað rúmar 8 milljónir sem Grindavík eru dæmdir til að borga, hefði ekki verið hagkvæmt fyrir þá að setjast í borðið bara þegar þeir vildu ljúka samstarfinu? Sko, ég veit svo sem ekkert hvað hefði verið því að þeir sýndu raunverulega aldrei neitt samningsvilja í því. Þannig að ég veit svo sem ekkert hvort það hefði verið hægt að ná því en ég reyndi að ræða við og eitt skipti fór ég á fund með þeim og í desember, þannig að þetta haust og þá sögðu við mig að þeir ætlaðu að hafa samband við mig eftir 3-4 daga og ég heyrði aldrei meir í þeim. Formaður knattspyrnudeildar Grindavíkur, hann hafði nú svona í kringum þetta allt, hann hefði talað bara virðingu til þín eins og á dögunum hann fór að sparki í manninn. Já, hann misti sig alveg, þannig að það náttúrulega bara dapurlegt en ég reyndi náttúrulega eins og hægt var að vinna með Grindvíkingunum í þessu og þeir sem að þar eru vita svo sem alveg hvaða erfileika voru til staðar, það voru miklu fjárhagserfileikar og bara rétti að ég var komin til starfa þá var mér sagt að það væri svört staða og væri allavega 20 miljónir niður, seinna við veturinn sögðu mér að það væri gott betur og sennilega væri það nær 35 miljónir sem það væri niður. Og það sést bara á því hvað við höfðum úr að móða, fórum ekki æfingarferð, það var engin svona stutt helgarferð eins og oft hefur verið gert bara innanlands fyrir mót og við höfum raunlega ekki úr neina móða og það lá ljóst fyrir að peningastaðafélagsins var mjög slæm og miðað við veltu á leikmönnum og þeirri stöðu sem við vorum í þá var alveg vita að þetta ár er því mjög erfitt og bratt og sennilega er það bara lottóvinningur ef að næði að halda liðin uppi. Já, og þegar þú tekur við starfinu, var ekki komið og sagt við að þessum fjárhagsörlugum að þeir eru þetta sækja lengur? Nei, það var reyndar ekki. Það var mér var sagt að það væri sko góð staða og þetta er því ætti að vera í fínum málum og ég hefði svo sem enga ástæðu til að halda annað heldur en að þetta væri í ágætis málum og ég held bara að menn myndu bakka þetta upp og reyna að vinna af heilindum í því sem að til stóð að gera. Reyndar svo sem gat maður lítið til baka og sé það að það var búið að vera erfitt í mörg ár á þessum vettvangi en miðað það sem menn lögðu af stað með og í þeim samtölum sem ég átti að þá var aldrei neitt bilbúður á því að þeir ætluðu að standa fast við liðið sitt. Já, og fóruðu á fundarni í ágúst á miðju tímabilið að svona gat brugðu til beggja vonum hvort þið færið upp hjá niður þá var kannski annar tónn í þeim en að slíta samstarfum? Já, þá var allt annar tónn og meira að segja bara á síðasta deginu þegar það var viðtal við Jónas, ég held að verið 7. október í morgunblaðinu, það sem hann lýsti því yfir að ég hefði komið til starfa og í raunverulega hriplegt skip úr hans eigin orð og hjálpaði til að reyna að ausa og koma skipun í stöðu og stefnu en
og það var alveg sama þegar ég átti rætti við Jónas um þessi mál að það var plan A og plan B og það var engin ágreiningur það raunverulega þannig að það og svo bara þarna þessum dögum eftir þetta þá snýrist þetta og þegar ég kom á fundin að þá fekk ég þá var ekkert verið að ræða neitt ég fekk bara bréf rétti yfir borðið ég var bara ítt að mér bara svona A4 blaði og þar voru sem sé uppsögnin og starfslokin og allt tilgreint þannig að ef einhver hefði haldið það að ég hefði verið að fara á einhvern samningafund þá var það ekki því að það var búið að búa til starfslokin og tilur þeirra og þannig að það stóð aldrei til og þegar það gerist að ég hafna því að þá snúast menn og svona ummæli eins og Jónas við hafði raunverulega í vikufréttum sem að miðlarnir hérna svo aftur byrtu þetta náttúrulega bara dapulegt og segi meira heldur um hann heldur en að beina þessu gegn mér og vissulega alltaf einhverjum sem vilja trúa þessu en ef þú berð bara þetta saman við hans ummæli fyrr og áður þá dæmir þetta sér sjálft Þegar tekur við Grindavík farið inn í mótið sástu fengu kannski ekki þann listeik sem þið voru að leitast eftir vegna fjárhagsörfuleikana sástu svona kannski síða fyrir móti að þetta er brekka Ég sá það allan tíman sko ég sagði við á að og lagði alveg spilin á borði með það hvað við vorum að reyna að leita að og það sem var kannski erfiðast var það að strax í upphafi móts þá meiddust líkil menn eins og Jósef og Jóbbi og Alexander Magnússon og svo fleiri í framhaldi af því pap sem að hafði verið sko bundna mikla vonir við það kom í ljós að það var skemmt í mjöðmina á honum Tommy Jóbbi var sparkaði niður í hvað þriðju eða fjórðu umferð mjög illa og hann gjökti raunverulega allt sumari og endaði á því að þurfa að fara í aðgerð þannig að þetta var brekk allan tíman og ljóst að þetta er mjög erfitt og komin að það leikmannhópurinn hann var þunnur, mjög þunnur fyrir ég vandraði með að ná í hóp hreinlega. Ég átti jafnvel bara ég vandraði með að ná í hóp stundum við voru bara 11-12 æfingum þannig að þetta var svolítið erfitt en enga síður það þannig að maður kannski velti í fyrir sér hvað maður hefði getað gert á öruvísi maður lítur til baka og eina sem maður hefði verið hægt að gera var að reyna tjastla í þessi göt sem að koma í upphafi og reyna styrkja hópin en það gerðist ekki og það náðist bara því miður ekki Og þú sagði frá því vikunni í vitalhætti á Fótbolta.net að það hafi verið agamandamál sem í hópnum sem gæst ekki reynilega tekið á því að það hafi bara ekki náði líð. Nei, það var bara þannig. Það var því miður og það er alveg sama í þessu eins og öllu öðru. Ef þið langar ekki til að vera góður og einlegur í því sem þú ert að gera og það er ákveðinu grunn þætti sem til þarf ef þú ætlar að ná árangur í fótbolta. Menn þurfa að vera fitt, það þarf að vera skipulag, það þarf að vera ástríða til að láta gott að sér leiða og ef þú ert með svo 3-4 í liðinu sem eru þokkalegir í fótbolta þá getur þú farið að ná árangri. En ef menn enn ekki að æfa til að koma sér í form og hafa ekki ástríðuna til þess að standa sig og leggja sig fram og vera heiðarlegir í sinni nálgun þá næst ekki árangur, það er bara svoleiðis. Og náttúrulega komin núna rúm 2 ár sem þú varst í fótboltanum senast eftir farin að sakna þess að vera á hliðlinn og taka þátt í þessu öllu? Já, eins og ég segi, ég hefði frekar vilja gera eitthvað annað heldur en að vera í málaferlum til að gæta hagsmuna minna en því miður var það staða sem ég varð að taka og var ekki tilbúin að gefa það eftir baráttulaust. Ég er búin að vera í fótbolta alveg frá því að var pjakkur 10 ára, byrjaði að snemma þjálfa og búin að vera lengi við og vissulega saknaði þess og það er alveg klárt og sú reynsla sem að maður hefur dregið inn á sig bæði sko erfið reynsla og góð reynsla hún er til staðar og það er alveg klárt að þegar menn er að líta til manns að eins og maður sé komið fram með síðasta söludag og sé farin að súrna að þá er til staðar mikil reynsla og mikil þekking og það er alveg klárt að ég er fullt að bjóða og get mætt í slæginn hvenær sem er ef út í það er farið en það verða að vera þá forsendur sem eru raun sannar og ekki byggðar á fölskum forsendum og náttúrulega þetta mál kannski haft einhver áhrif á þú sért ekki búin að fá starfa eins og sagði það Já, ég talaði til dæmis við eitt lið í efstu deild og hann sagði bara þar að það kæmi ekki til greina að ég kæmi inn í starf og á meðan þessu málaferli væru og á meðan þetta væri yfirvofandi og það er ekki ásættanlegt að hafa mann sem væri í málaferli við reyfinguna Langaðir að halda áfram með þetta hefur hugsað að færa í annan starfsvettvang eða slík Ég er búin að skoða þetta Það er reyndar sko
ekki auðvelt að kúvenda alveg en ég hef verið að skoða það hvort það til eitthvað starfi eða eitthvað sem maður getur sint annars þar og ég hef verið að leita eftir því og alltaf gera það ég ætla bara að sjá til, það tími framöndan núna sem að maður fer bara í það einandi sér í þetta ég tók það ákvörðun að fara í háskóla ég fór í endurmenntun HÍ þar í hérna verkefnastjórnun og leiðtoga þjálfun sem mjög skemmtilegt og flottir hérna leiðbeinendur og skemmtilegur hópur og ég mjög gaman að og þetta svona hrærir í hausnum á manni og fullt af hlutum sem maður kannast við. Gaman að vera sestur aftur á skóladag eftir langa fjarri. Já, ég var nú ekki sko neitt langskóla hestur en ég kláraði nú prólæsins mitt úti og hafði gaman að því og það var mjög strempið þarna af enska sambandinu og þarna að vera að fara inn í svona huglæða þætti og stefnumótun og stefnumörkun og verkefnastjórnun og þetta kannski það sem maður hefur verið að fást við í ansi langan tíma en akkurat ekki með réttu orðin eða tilbúnaðin til þess en markmiðin hafa verið þau sömu að koma skikki á hlutina og ég hef mjög gaman að þessu Já, við ætlum að kíkja í stutt auðlýsingar hérna en eftir það ætlum við að ræða landsliði hérna með honum Guðjóni